Et wor emol vru laanger Zäit. Deemools sinn d'Leit nach mat der Kutsch gefuer, wann se net wollten zu Fouss goen. Se hunn ee Patt Waasser gedronk, wann se Duuscht haten, a wann se hongereg woren, dann hunn se eng Kuuscht geknat. Deemools, vru laanger, laanger Zäit, wor emol ee Meeschter, an dee Meeschter hat ee Borscht, an dee Borscht huet Hännes geheescht. A well heen Hännes geheescht huet, huet et him guer näischt ausgemaach, wann d'Leit zu him gesot hunn, hee wier een Hännes. Mueres ass e mat den Hénger opgestan, a wann owes d'Sonn sech hannert de Bierg verkroch huet, dann ass heen sech tässele gaang. Den Dag iwwer huet e geschafft ewéi en Äerdwiermchen, an säi Meeschter konnt sech net bekloen. Am Duerf hei weess dat klengste Kand, datt ech den Hännes gi genannt. An Hännes rifft mech jiddwereen, well Hännes heescht am Duerf soss keen. Komm Hännes hei an Hännes do! Ma jäiz dach net, hei sinn ech jo! Dat ass fir mech déi gréisste Freed, datt jiddwereen zu mir Hännes seet. Mä ee gudden Dag, wéi den Hännes mueres seng Jat Mëllech eran hat, du goung e bei de Meeschter a sot. Meeschter, ech mengen, ech déit plënneren. Wéi, Hännes, geet dann eppes net méi? Et ass net dat, Meeschter, mä ech sinn elo siwe Joer laang bei Iech, an zanter siwe Joer gesinn ech all Owes déi nämmlecht Sonn hannert deen nämmlechten Himmel krauchen, an zanter siwe Joer stinn ech all Dag mat deenen nämmlechten Hénger op, an deers hunn ech elo genuch. Et gëtt Zäit, datt ech d'Loft changéieren. Abee, Hännes, wann et esou ass, dann ass et net anescht, an da kann ech dech och net zeréckhalen. Du wors en treie Borscht, an ech wënschen der all Gutts mat op de Wee. Meeschter, dat ass jo schéin, datt Dir mir all Gutts wënscht, mä ech wor elo siwe Joer laang bei Iech am Déngscht, an ech déit nawell mengen, do hätt ech ower méi verdéngt, wéi datt Dir mir nëmmen Äddi sot an Awuer, an ech ka mer näischt domatter kafen. Nu so nach een, den Hännes wier een Hännes. Wann et muss sinn, da kann en esouguer bis 3 zielen. An nach léiwer bis 4, wann et ëm d'Mënz geet. Hännes, du solls dech net beklon, an 't soll kee soen, ech hätt dech bedrunn. Siwe Joer, dat ass ee laangen Dag, a wann ee vu muerges bis owes gewuttert huet, dann huet en an där Zäit eent gutt Stéck Geld verdéngt. Hei ass eng Knupp Gold, an dat Gold ass däin. Hal et zu Rotz, well d'Gold fënnt een net op der Strooss. Ma dat do ass derwäert! Eng Knupp Gold, sou déck ewéi mäi Kapp! Meeschter, ech soen Iech villmools Merci an ech wäert Iech net vergiessen. Da looss der et gutt goen, Hännes. A wann däi Wee dech eng Kéier hei laanscht féiert, da kënns de eragesprong an dann erziels de mer, wéi et der am Liewe gaang ass. Hahahahahahaha! Den Hännes hëlt seng Knupp Gold, wéckelt se an een Duch, leet se sech op d'Schëller a mécht sech op de Wee. De Schweess leeft him d'Baken eran, well d'Gold ass schwéier An d'Sonn dréckt him an d'Akaul. A wat hee méi laang geet, wat d'Gold méi schwéier gëtt a wat d'Sonn méi dréckt. Hätte mir et dach emol Nuecht, 't géif sech op de Réck geluecht, gutt gegaapst an dann an d'Klapp, d'Gold fir Këssen ënnerem Kapp. Gold ass Gold a Blech ass Blech, wee keent huet, kait keen ewech. Iwwerdeems den Hennes sou jéimert, kënnt d'Strooss erop e Mann op engem Päerd geritten. Wéi den Hennes dee gesäit, denkt hee ganz haart. Wat ass dat ower schéin, wann een op engem Päerd ka reiden! Et sëtzt een drop ewéi op engem Stull, et kritt een d'Féiss net wéi, et mécht ee keng Schong drop, a wann een anzwousch wëllt reesen, dann ass een eenzock do an et weess een mol net wéi et goung. Ah jo, esou e Päerd misst een hunn, aplaz datt ech hennes mat deer Knupp Gold hei zu Fouss ginn. A wat klot Dir esou, jonge Mënsch? Geet eppes net? Mä léiwen Här, et huet een et net liicht, wann een ewéi ech muss esou eng Knupp Gold schleefen an et packt een se bal net méi. Ma nu lauschter emol een! Et wäre vill Leit frou, wa se esou eng Knupp Gold ze schleefen hätten. Dat hat ech och gemengt, wéi ech nach kee Gold ze schleefen hat. An elo gesinn ech eréischt, wat esou eppes weit, zemol wann een zu Fouss muss goen. Ma do kënnt Dir Iech dach hëllefen. Hëllefen? A wéi dann? Dat géif ech ower gär wëssen. Dat ass dach einfach. Loosst mer en Tosch man. Ech ginn Iech mäi Päerd, Dir gitt mir Äert Gold, an da si mer alle béid zefridden, well mer hunn alle béid e gudden Handel gemat. 't ass ewéi Der wëllt, mä ech hunn Iech et gesot, 't ass net liicht. Kommt, mir maachen den Tosch. Mat deer Knupp Gold wäert ech schonns eens ginn. A wann et Iech herno leed deet? Hahahaha! Keng Angscht, hei hutt Dir mäi Päerd an ech luede mir Äert Gold op d'Schëller. Hahahaha! Sou ass den Hennes seng Knupp Gold lass ginn an e krut e Päerd an d'Plaz. Ei wor dat eng Freed wéi en d'Strooss erop geridden ass an en hat d'Schëller net méi wéi, well hie jo kee Gold méi ze droen hat an en huet d'Féiss net méi gespuert, well d'Päerd fir hee gedabbert ass. Ëmmer méi séier ass d'Päerd gerannt, bis op eemol, ma jomer, du mécht et stënterlech e Saz, den Hennes verléiert d'Gläichgewiicht, an ier en sech ëmsinn hat, läit en am Gruef a streckt d'Been d'Luucht aus. An d'Päerd steet roueg dernieft, wéi wa näischt geschitt wier. Den Hennes ower sicht seng Schanken zesummen a jéimert ganz verdrësslech. O wier ech däers Véidéier nëmme lass, wéinst deem senge hunn ech mer d'Box zerrass, meng Schanke verstaucht an e Knéi geschannt. Dat Päerd ass jo grad ewéi e Päerd gerannt. Dat do, dat ass eng säfteg Bouss, vun haut u ginn ech nees zu Fouss. Den Hennes hei ass dach net domm, gëtt ni méi op e Päerd geklomm. A wéi den Hennes esou do ze jéimere läit an d'Päerd verwënscht, kënnt eng Fra laanscht. Déi huet un engem Strack eng Kou, e Schwäin an eng Gäns, an si wëllt dermadder op de Maart goen. Du gesäit se den aarmen Hennes am Gruef leien. Se bleift stoen a gëtt him eng Hand.